Ермол, Аюп вий? Да, это опасно, ебать, видите? Вот ты сделал, скажи, комментарий левый, да. Что, во, буди? Финал, финал. Финал, так. Ай, Сайфулла мичав? Ага, отдельно, да? Вар, вар. Чё, чё? Эй, эй, чё, чё? Ачмишт кус, уя. Кегиш деш, тайса ди, кегиш. Саза цепля хьатӀа, дай. Чётко да, валар. А, валар да. КӀаьда ва нус. Так бац, ман, халбо. Шуни. дӀайодариц. Хьамел лу мотт? Эй, я кӀалтӀара ваьлар дӀаволла. КӀалтӀара ийккхар из. Я тӀехьа мишта вахал? Вот да.